Kumpital no weltanii on ko ƴettoton saa'iiji mon jentagol men. Men salminii on, men lanndike si tanaa alaa e mooɗon kala ko wonirɗon. Hannde 13 lewru janvier, saa'i on fewndike, ko men humpitata on ko fewndii ka leydi men Lagine. Kono ko adii kon, men addanay on toɓɓe men hunori hannde. Musiɓɓe, hannde 13 lewru janvier, ɗee mojobe politique ka leydi men ɗoo wanno tummbondiral moolanaangal ɗum ka Sidiya Touré. Kono sakkitiiɗo on ɓe fottaani e gootol, mi ara e wertangol on ko honɗum feƴƴi ton ɗe. Seewi ɗo musiɓɓe e yewta fii hollugol mettu ɓernde ɓee gollooɓe Grand Moulin, ɗum ko oo usine moƴƴinoowo farine. Mi ara e sifanagol on ko honɗum mettini ɓernde ɓee ɗoo. Seeɗo musiɓɓe e yewta fii karamoko batimeejo jogiiɗo jiwun dooli kun e mbaldi, jogii kun ko yaata hitaande fayda. Mi ara e wertangol on ko honno ɗum feƴƴiri ka nokku men Konaakiri ɗoo ɗe. Kumpitte cewɗe ara e tawteɗe ɗoo musiɓɓe, mi wertanay on ɗum ɗoo fow jooni. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Kumpital. Jam e kisiyee no e mon musiɓɓe, ƴettee saa'iiji mon jentagol fota men humpiton ko fewndi, ko fuɗɗori kon ka kumpitte men hannde. E yewtay fii ndee mojobere, ɗee mojobe politique jooɗiiɗe ka men ɗoo ɗen. Awa fii kañum dartugol honno ɗii sariyaaji wattirtee ka leydi men ɗoo, ɗum ko constitution on. Eɓɓugol wote ɗen ka men ɗoo ɗe haa e kaydiiji ko yowondiri e ɗum ɗon. Saa'i kañum laamu transition ko haa honto haani e neeɓude, ɗum ɗon fow woni toɓɓe sabu tummbondiral kañum ɗee mojobe politique hannde 13 lewru janvier ka nokku men ɗoo ɗe. Awa ngal tummbondiral wanno ka nokku Sidiya Touré, ɗum ko UFR on. Awa kamɓe Sidiya Touré tigi, Ousmane Kaba wonɗo PADES, Docteur Fodé Oussou Fofana wonɗo on ka UFDG, Jean-Marc Telliano ardiiɗo on nde mojobere RDIG, Mohamed Lamine Kaba wonɗo on e Fidel, e Dembo Silla wonɗo on e UDG, haa e sugu yowondiri e ɓen ɗon, buy e maɓɓe wanno yiitudal ko yaata leeriiji 3 ton ɗe. Ɗum non ɓe ƴettuno pehe yewtugol ɗii muraaɗi ɗoo fow ko honno ɓe ƴettirta saa'iiji haa honto o laamu transition haani neeɓude, ɓe waawno yewtude fii ɗum ɗon. E nder ɗum ɗon, hiɗon anndi ka kumpite sakkite, wonno hari ɓe no haani toɗɗaade ƴettanooɗo ɓe konnguɗi, ko wiyetee kon porte-parole ka mojobe ton ɗen. E nder ɗum ɗon, buy e maɓɓe, ɗee mojobe 11 mooɓondirɗe ka nokku ton ɗe wiyeteeɗe Coalition des partis politiques, ɗum ko CPP, haa ɓe waawno ɓurɓe ɓen njeɗɗo e mojobe ɗen waawno toɗɗaade El Hadji Cellou Dalein Diallo, kañum ma e Docteur Makali Traoré, wonde e ƴettanɓe konnguɗi ɗin si tummbondiraama, ɓe ƴetta wona e porte-parole ɓe ɓen. Awa kañum El Hadji Cellou wona porte-parole on, kañum Makali Traoré hikko e makko ɗon ƴettanooɓe ɓe ɓen konnguɗi. Awa ɗi woni ko eɓɓooreeji ko tawata welaani e fow e maɓɓe. Ko fii ɗee mojobe politique fow, ko mojobe jeɗɗi woni ko jaɓi ɗum ɗon, mojobe nayiije ɗen kamɓe ɓe holli ɓe tawaaka e nden eɓɓoore ɗon. Wona wa Ousmane Kaba, wonɗo on PADES, kanko holli wonde ɗum ɗo wonaa eɓɓoore welnde mo non. Ko honɗum non? Wona wa o parti ndu sawndu politique moolanaandu UFDG. Si yeesoojo on ɗon woni ƴettanooɓe ɓe konngol ngol, wondema si wote ɗen hewti, kanko o hoolaaki on ɗon e ƴettataa feereeji ko tawata ko ko nafata e salndu makko ndun tun ɗe. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe wakkilaaki. Kanko e nder yewtere makko, wondema Makali Traoré si ƴettaama, kanko ko wona wa ɗum ɗon ɓurani mo. Kono jooma calɗi politique moolanaaɗi en, kanko o wakkilaaki ɗum ɗon, wonde ɓen ɗon wonanɓe e ƴettanooɓe ɓen konnguɗi ɗin ka nokku ton ɗe. Batte ko ɓe wowli ɗum ɗon. Awa Docteur Oussou Fofana kan kadi wonno ko jaabii ɗin konnguɗi ɗon. E nder ɗum ɗon kanko holli wonde ɗum ɗon ko anngal anndugol ko honɗum woni ko sabu ko tummbondirɓe kamɓe ɗon. Ko fii mo kala no mari miijo mum ngo, kala no mari eɓɓoore mum nden. Kono oo saa'i ɗoo ko tummbondirɓe, ko fii tabintingol ɓuttu ngun, jonnondira juuɗe fii oo laamu kenen tiw yo feƴƴu e dow jam moƴƴere. Ko ɗum waɗi goɗɗo wondema, si tawi wonii ɗee mojobe 11, jeɗɗiije ɗen fow fottani e gootun, ko jamaa on ko ɓurɗi ɗuuɗirde woo, ko ɗon woni ko ɓe haani ƴettude feere mun ɗen. Kamɓe mojobe nayeeje ɗen, si tawi wonii ɓe wakkilaaki, haray naatana yo ɓe waɗu mojobe feereere, ɓe suɓanoo hoore maɓɓe ƴettanooɓe ɓe ɓen konnguɗi ɗin. Si wonaa ɗun, ɗun yowondiraa e janfa. Ko tawata fow ƴettii kon, ɓurɓe ɓen ɗuuɗude hikkike e muɗen, kamɓe kadi hiɓe duwaa rewtude e kañun nden eɓɓoore ɗon ɗen. Kumpital. Si en iwii ɗon ka mojobe politik ɗon ɗe, musiɓɓe, en yewtay fii kañun kadi nde mojobere kippunde fii haɓagol fii drogue on ka leydi men ɗo ɗen. Ɓen kadi waawii nanngude tonu 2 drogue ko wiyetee kon chanvre indien. Ɗun non ɓe waawno nanngude ɗun ka keeri men enen e Sierra Leone to ɗe. Aw kañun o service spéciaux kippuɓe fii haɓagol drogue on. Ɓe waawno yahude ñande 12 lewru janvier. Ɗun non ko batte kumpital ɗo ɓe humpiti wonde drogue on no telen ton ɗe. Away ko ɗun woni kañun commissaire Mohamed Mazo Mansare woni ko yewti en wonde ɓe immino ɗo ñande 10 janvier yaari Forécariah ton ɗe fii waɗugol nden tefoore ɗon ɗe. Ko ɗon woni kamɓe ɓe waawno nanngude kañun e yeru o drogue nanngaaɗo. Ɓe holli wonde e nder ɗaɓɓitugol maɓɓe ngol, kamɓe ɓe nawno ɗon tawa e suudu huɗo aranuru ko ɓe naati e mun kon, ɓe yiino ɗon mbuusu poore tew drogue. Awa ndun on mbuusu poore ko tawa ka suudu ɗon ɗe, tawi o wiyeteeɗo Fodé Camara, noddeteeɗo kadi FBI, hari hino waali ton ɗe on tode tawi hino waali ka leydi ɗon ɗe, ko ɗon ɓe woni ko ɓe nanngi on mbuusu poore. Awa suudu huɗo ɗimmuru ndu ɓe naati ndun e mun ɗen, tawi ko wiyeteeɗo Lamine Keita woni no ɗun ɗen. Awa on ɗon non tawi ka suudu makko e plaquette ɗiɗi, ɗun ko poosuuji ɗiɗi drogue wiyeteeɗo cannabis harno ka nder suudu ton ɗe. Kono batte ɓe ko nannga, kamɓe ɓe ɗiɗo fof ɓe yedduno wonde wonaa kamɓe jeyi ɗun. To aduna Allah Ba Fodé Camara toɗɗino innde goɗɗo iwruɗo Sierra Leone, wonde ko sooreejo iwruɗo Sierra Leone woni ko jeyi on drogue, wonde kono kanko anndaa honto on woniri, kanko o anndaa fii ɗun. Awa Lamine Keita jon kadi ko non woni ko yeddiri, ado ɓe jeejude ɓe tuuba, wonde ma yo ɓe accite ko ɓe ɗaɓɓita ka tigi tigi jooma kañun ɗin drogueji ɗon ɗen. Si en wiɗo en yahay fii o kañun kadi hollugol yaltugol waɗa manifestation ɓe gollooɓe Grand Moulin, ɗun ɗon anndi ko usine jooɗoriiɗo Kagbelen to ɗe, moƴƴinooɓe farine woni ɓen gollooɓe ton kadi yalti hannde 13 lewru janvier, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe ka nokku ton ɗe. Kono non wo kamɓe hiɓe lanndi wonde hooreejo on ka usine ton ɗe, ɗun ko directeur général on, wonde yo immo few, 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 few ka nokku ɗon, o potto ka golle ɗon. Ko honɗun non? Ɓe hino tooñiri o waɗ gollirgol leƴƴi leƴƴi ka nokku ton ɗe, wondema himo yawiti fota fota yimɓe Lagine wonɓe ɓen gollude ka société ton ɗe. Ko ɗun waɗi kamɓe ɓe yalti ka laawi ton ɗe, ɓe holli wonde ɓe yo potto. Fii o haalantaa ɓe konnguɗi welɗi, o yewtirtaa ɓe e hoore teddungal, kala ko o yewtirta ɓe ko heña heña mo yaawi e yennugol e yimɓe ɓen ton. Ko ɗun waɗi ɓe fof holli kamɓe kadi hiɓe ɗun ɗo koko metti ɓe fota. Hiɓe lanndi wonde o wiyeteeɗo Christophe Ratier, ko kanko woni directeur général on iwruɗo leydi France, wonde o yo itte ka nokku mun ɗon ɗe. Kamɓe ko ɗun woni ko ɓe lanndi, yo itte e hoore maɓɓe ka golle Grand Moulin ton ɗe. Kumpital. Eyi, iwiɗo musiɓɓe yewta fii kañum kadi ɓe o karamokoojo ñawndirooɗo wo fina tawa ka leydi men ɗo, tooñaaɗo kañum kadi e jaggugol jiwun ka mun ko yaata e hitaande fayda, ɗum noon dooli kun kadi e balndi. A kun jiwun wiyetee kun Silla kun duuɓi 16 ɗum fewndo on saa'i ɗum waɗata. Wonde kun ko wonno ko yimudude o wiyeteeɗo Jimmy Kouyaté e nder o studio wiyeteeɗo Bouba Paris. Ɗum ko e o nokku Taneri. Awa ko ɗon woni o ñawndiroowo fina tawaaji wiyeteeɗo Momo Camara mo duuɓi 20 fayda woni ko hi'i kun jiwun, holli kun jiwun wondema o wallay kun, o loota kun, o wallito kun fii yo kun heɓu porgal ka jimi makkun. Ko ɗon woni kun jiwun ari ka makko ton ɗen, o holli wonde yo ɓee ɗimmooɓe makko yo lootu kun jiwun. Kono batte kun jiwun ko loota e nder yewtere jiwun kun, wonde kun huwoti tun puƴe yalti ka ɓandu makkun. Kun ɗaɓɓi ko ñawnda kun haa kun ronki, ko on tuma wonde o noddi kañum o Momo Kamaraajo, o inni kañum no waawi mo e ñawndude. Awa kafe o ari e ñawndagol ɗon, o ƴetti mo, dooli mo e mbardi, bonni mo wudere futu, jogii mo ton ɗe, ɗum kafe ñande 14 lewru février 2021, jogii mo ton ɗe haa naɓiri mo leydi Sierra Leone ton ɗe. E nder yewtere jiwun kun wonde o karamokoojo geru mo, tawi hay fus o yiyata, fus o nanata sinaa fii o karamokoojo. Kala ko o wowlani mo ko ɗum woni ko o waɗata, o faalaaka jentaade hay gooto, o faalaaka yiɗude hay gooto wondema o geru mo. Ko non o naɓiri mo Sierra Leone ɗi lebbi fof, haa yimɓe makko ɓe miiji wondema ɓe yiitataa mo aduna si ɓe yiiti mo. Ɗum non ko hankin 12 janvier woni ko kun jiwun yiita ka nokku ton ɗen. Awa kañum o Momo Kamaraajo ñawndiroowo fina tawa tooñaaɗo ɗum ɗo fof, o kan kadi o nunɗuno ɗe tooñe ɗo, o holli wonde ɗum ɗon ko non tigi woniri. Kanko o nodduno kun jiwun, o holli kun jiwun o wallitoto kun. O nunɗuno kadi o bonni wudere futu kun jiwun. O nunɗuno kadi ko kanko jogitinoo kun jiwun. Aduna ɗon fof ɓe kanun kadi daditi dari en wattuno mo e sookeeje muɗen fii yo ɓe ɓurtu tefude ko ɓuri e nii ɗen na. Kumpital. So en wii ɗo musiɓɓe en yewta fii Oustaz Taïbu, hiɗon anndi juma feƴƴuɗo. Awa kañum Ceerno Nuhu, o mo o falondirno e mum ka fii nde hitaande 2017, wullitiiɗo e hoore maɓɓe kadi e juma feƴƴuɗo ɗo de, wondema hiɓe gerde mo fii yo maayu, e kañum man hiɓe kambande mo. Ɓe anndi Oustaz Taïbu jogano kañum kadi e juuɗe, kañum kadi ñaawooɓe ɓen ka nokku ton ɗen. Awa on ɗon waawaama acciteede hannde. Ɓe accitee mo kenenti fii yo ɓe waaw wattude haqqil e makko. Yontere woo yontere, o yahay ka ñaawitirde ton ɗe, ñaawooɓe ɓen hi'a mo, annda himo e ɗoo, o yahaani hay e nokku. Yontere woo yontere, haa tuma ɓe gayni jittude fii nde ñaawoore fii ɗi kaydiiji ka nokku Conakry men ɗoo ɗen. Kumpital. So en iwi ɗoo musiɓɓe, en yahay ka koɗoli men, ɗum en fuɗɗorto ka nokku Labe. Labe ton kadi hankin jamma ko accident moolanaaɗo woni ko waɗi ton. O accident non ko suka mo duuɓi 17, e menuisier jo wi'eteeɗo Mamadou Yero Diallo woni ko ƴetti moto hino fokkutunoo ka camp El Hadj Oumar Tall. Ɗum non himo fokkitirnoo ton, himo bambi goɗɗo ka moto, ko on woni ko camion hun togosun ari ko yaaɓi. Ɗum ɗon non lajal on ɗon huuɓuno ɗon e ɗon. Awa batte ko on ɗon ko lajal mo huuɓi ɗimmoojo makko wonnoo ɗon ɓaawo makko, on ɗon ko koyngal ngal woni ko heli. Awa kan jogino wonnooɗo doginde oto yaaɓude ndu motooru. O faalano dogude, kono jamaa on ɗon waawno nanngude o chauffeur jo, ɓe watta mo e juuɗe daditi darii en. Awa Ibrahima Sori Diallo, ɓaa ko kanko woni conseil on ka quartier ton ɗen, on ɗon ko ton woni ko gollata, ko ɗon woni ko sifani en. Wonde o chauffeur jo yedduno taw wonde wonaa kanko hawri e ɓen, wonde o taw ɓen no waɗi accident, o taw on ɗon won laatike no fure. Ko ɗon woni o wonnooɗo ɓaawo motor ndun, ɓay tawi on ɗon ko tiiɗi heɓaani mo, ko koyngal ngal woni ko heli, ko on ɗon woni ko laɓɓintini wondema ko o mo camion tigi chauffeur jo woni ko dogi, ari buɓɓori ɓe ɓaawo, tawi ɓe fow maɓɓe ɓe fokkitiri ka camp El Hadj Oumar Tall, ko ɗon woni kun oto on ari ko buɓɓori motor ndun ɓaawo, ko non kamɓe ɓe yaniri haa kañum o Mamadou Yero Diallo jo woni ko feƴƴini ɗon e ɗon ka nokku Labe. Kumpital. So en iwii Labe, musiɓɓe, en yewtay fii Gaawal. Gaawal kadi ton ko hanki woni ko leydi ndin ka daman ton ɗe yani, yimɓe tato woni ko feƴƴini e nder o nokku, ɗum ko wi'eteeɗo Tumbu Boowe. Ko honno non waɗi e nder kumpital, kumpital wonde nokku on tawi garantinnaaki, awa sukaaɓe goo dogu no yalti ton, ari holli ɓe ka yaasi ka tigi tigi woto naatu ton de, ton fow no hoyni ni, hino waywa si no faalaa e yande, kono ɗon anndi si wi'aama kaŋŋe yalti e nokku, awa jamaa on dogay ukko e nokku on haa yona, awa jamaa on dogu no naati ton ɗe haa heewi, ɓe soppi hay nokkeele ko tawata leydi ndin ko ɗon woni ko tiigori, kono ɗon addi kañum kadi e ɗum ɗon yo jaggito hibbo e jamaa on. Tati wonno ko maayi ton, awa jamaa on waawno arde pooɗa yimɓe ɓen, tato ɓen tawi ɓen ɗon maayi, gooto kadi wonno ko barmi tiiɗa tiiɗa, haa ɓen ɗon waawno ƴawneede. Kono fewndo ɗum waɗata, tawi yeesoojo ñawnditirde nden ka nokku Gaawal ton ɗe, tawi on ɗon hino yehi safaari, on waawaani humpondirde on ɗon, fii o laɓɓina en ko njelo woni ko feƴƴini ka nokku Gaawal ton ɗe. Kumpital. Musiɓɓe, yewtay fii kañum o yeetugol ɗe otooje jaɓaaɗe e juuɗe gollaynooɓe ɓen ka gouvernement ka leydi men ɗo ɗen. Hiɗon anndi ɗum fuɗɗino e saa'i, kono ardiiɗo leydi men ndi holli wonde ɗen otooje ko gila e million 500 haa million 700 woni ɗo yeeyetee. Awa ka fii otowal gootal sooda ñande ɗum e fuɗɗinoo nden, goɗɗe kadi marsaani. Ko ɗum waɗi e Mamadi Doumbouya, ardiiɗo leydi men ndi, ƴetti feere goore wondema hankatina ɗen otooje ɗon no fuɗɗi gila e guluuje 180 haa e guluuje 550. Batte jamaa on ko holli wonde otooje kañum gollitiraaɗe hiɗe sattani o coggu arano no ɓe hollunoo. Ɓe holli wonde gila ñande 15 lewru janvier, awa yeetugol ɗen otooje ɗon ko ɓenta kon vente aux enchères woni fuɗɗitoto ka nokku men Conakry ɗo ɗen. Kumpital. So en wii ɗo, musiɓɓe, en sakkitorto yewtugol fii o sokola ma leydi Lagine heɓi ɗum ka leydi Conakry ɗo ɗen. Awa ɗum ko anndintingol no hanki wondema e kiikiiɗe kañum o sonnaajo wonnooɗo on maire on ka commune men Kaloum to ɗen. Ɗum ɗon anndi ko Hajja Aminata Touré, ko kanko wonnoo maire on Kaloum ton ɗen. Ko kanko kadi on ɓiɗɗo afo Seeku Touré on, ɗum ko lanɗo men feƴƴinɗo, Allah hinno yaafo. Ko on woni Hajja Aminata Touré woni kan kadi hanki ngo feƴƴinno Maroc. Ɗum non ko batte nawnaare nde nde ɓe wiyata cancer. A kanko mo nawnuno cancer ka nder ɓanndu, nde o yanngodi e mum o tampi fata, on waawno feƴƴinde hankin 12 lewru janvier Maroc ton ɗe. A batte feƴƴingol ɗum ɗon, yeesoojo leydi men nin président Mamadi Doumbouya, kan kadi o winndanno ɓe ɓataakuru, o yewtuno kañum kadi muññintingol ɓe kañum ɓeynguure Hajja Aminata Touré nden e jamaa Lagine on fof, nde faatunde kañum o sonnaajo wakkiliiɗo. Awa Fonike Mange, ɗon anndi Ousmane Silla, wiyeteeɗo Fonike Mange, ko kanko kadi woni yeeso o mouvement Sékou Touréisme. Awa kan kadi holli wonde ɗum ɗo sokole ni mo fata fata. Ko honno non wonde kanko e o sonnaajo Hajja Aminata Touré, hari ɓe naɓidi fata, o hino yiɗi yimɓe, o hino moƴƴi. ka tigi tigi Sellu Dalen Jallo, Bawuri, Kasori Fofana, Amadou Damaru Kamara, haa e sugu non jamaa on lellaali mantugol kañum Hajja Aminata Touré, ko o moƴƴi, ko o woni aaden, ko o yiɗi goɗɗo kon, e ko o feewi kon, e ko o yiɗi jamaa Lagine on kon. Ko ɗum waɗi ɓe holli wonde ko leydi Lagine ndin fof woni kañum kadi heɓi ɗo sokola. Awa o sonnaajo ko mo duuɓi 69 woni ko feƴƴini. O tawi no mari ɓiɓɓe tato, worɓe ɗiɗo e jiwngo tun. Yo Allah yurmo yaafo Hajja Aminata Touré, wonnooɗo maire on ka nokku Kalum ton ɗen. Kumpital. Musiɓɓe, ko ɗe kumpite ɗo men marno hannde ko men humpita on. Hara en saaji arooji ɗin si Allah on newni. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.